No nii, mul on hea meel, et sa oled jõudnud enda tee siia videosse. Väikse intro teha ja rääkida, mida see video endast kujutama hakkab loodetavasti. Tegime lühikese treeninglaagri Gloria Sportsarenal, ligi 5 päeva. Peamiselt tuli nende asjade järgi, mis mul siia jäid eelmisest aastast. Kohvrid on pakitud, lukud on kinni, et oleme mineviku valmis. Ja nüüd läheme tagasi Istanbuli väikse ringiga. Tegelikult lähme Tomiga ehk siis minu treeneriga 2 Türgi väikse linna, Kaš ja Fethiye lähedale. Lähme sinna 8 ööks, sõidame sinna autoga. Selle väikse reisi eesmärk on lihtsalt Türgi loodust ja imesi nautida ja vaadata. Et meil on plaanis nii mõneski ilusas kohas käia. Loodetavasti on see tore. Loodetavasti ma saan hästi palju sellest kaamera silma jäädustada ja teile siin videos näidata. Ega otseselt rohkem ei olegi midagi, et lähme nüüd transferi peale. Võtame auto Tallinna, Antalya lennujaamast ja siis hakkame sõitma ja siis juba vaatame, kuhu me enda reisiga jõuame. Bravo. Mr. Zerk, yes. 5. Okay. Doesn't matter. You Yeah. can use both of them. Okay. Alright, okay. Thank you. See you, bye-bye. No nii, auto on renditud. Peaaegu pool tööd on tehtud. Lähme nüüd putkasse ja võtame auto peale. Nüüd me tulime siia kohvikusse poole tee peal. Tom ütles, et on siin varem olnud ja teed joonud ja väidetavalt siin pidi väga ilus vaade olema. Väike pealelõunane snäkk ja muidugi Türgi tee. See on põhimõtteliselt Türgi pannkook, see nagu täidetud pannkook, siis siin sees näiteks on praegu kartul ja tundub, et ka näiteks tilli pandud. No nii, meie väikene peatus on läbi, kõht on mõnusasti täis jälle. Vaade on täitsa lõppküülus. Praegu oleme kuskil 500 meetri kõrgusel. Tom ütles, et see läheb veel kuskil 500 meetrit kõrgemaks. Ega plaan on lihtsalt sõita seda teed edasi ja nautida seda imeilusat Türgi loodust ja mäestikku. It's in hotel, another 15 kilometers, but it seemed quite intimidating on my own. Väike peatus, et vaade on nii imeline. Põhimõtteliselt praegu midagi ei toimu, sõidame lihtsalt mööda seda teed ja naudime vaateid. Kui on ilus vaade, kui mõni teine, siis peatume, filmime ja sõidame edasi, et ei midagi erilist. Aga tundub, et meil just hetkel tuleb üks peatus, on koer keset teed. Koeri on siin palju ja meil on ka lehm. Tere! Ja meil on ka kits. Türgis on see üpriski normaalne. Samuti meil on ilusad vaated, me ikkagi ei peatu ja sõidame edasi. Nüüd hakkame vaikselt 2 mäestiku vahelt välja jõudma. Ma räägin üldse, miks me treeneriga 2 niimoodi reisime. 5 päeva tagasi me tulime siis Gloriasse, võtsime enda asja, treenisime, Tom jooksis maratoni pühapäeval.
välja, et lähme Kashi, kus me siis täna öösel nüüd ööbime ja oleme siin piirkonnas. Ma olen siin varem käinud, Rainer samuti, aga nii mõnigi koht on nagu käimata. Tegelikult on siin nagu nii palju ilusaid kohti, et otsustasime siia tulla. Mina olen sõitnud mööda mere ääret sinna, aga nüüd jah, me otsustasime veidi aeglasemat teed mööda küll tulla, aga läbi mägede. Nagu te nendest videolõikudest nägite, siis kindlasti ei ole läbi videode kõik nii ilus. Sellest ma olen reisimise ajal aru saanud. Selles suhtes on ikka päris räige ilus loodus siin on minu arvates, et mingi nüüd 2 ööd oleme siin kandis, trenni vaba ja siuke vaimne puhkus. Hakkame vaikselt mere äärde jõudma ja sealt ei ole enam palju maad minna. Jõudsime Kashi, läheme enda hotelli, vaatame toa üle ja siis otsime endale süüa Kashi vanalinnas. Siis selline vaade. Õhtusöök on ära söödud. Tegelikult käisime kesklinnas otsimas süüa, aga me jõudsime sinna mingisugune 10 mintsa peale 7. Kõik kohad läksid kell 7 kinni, nii et me ei saanud koha peal süüa, pidime kaasa võtma. Aga nüüd me vaikselt lähme magama ja siis vaatame, mis siis homne päev nüüd on. Näeme hommikul. Tere hommikul kõigile! Hommikusöök on söödud ja nüüd me hakkame vaikselt edasi sõitma. Kõigepealt Tom läheb tepliks jooksuringi. Mina samal ajal niisama passin Kashi linnas. Vaatan, äkki leiab mõne mõnusa kohviku. Sõike kohvi endale osta ja lihtsalt chillida ja nautida seda ilusat Kashi linna. Sometimes it was making beeps after I'd given up on it. Like, I'd put it away and then I'd hear it beep, like it was turning off. So I gotta use my phone. So I gotta take it out of this waterproof case. There's another. I'll be a little bit late. I won't be before then. Maybe like 10:40. Okay. Bye bye. All right. Bye bye. Bye. Tom andis väga hea mõtte mulle tegelikult, et minna hoopis sinnapoole, mitte sinnapoole, sest sealpool on linn. Sealpool on nii-öelda nagu selle Kashile, ütleb nii, et poolsaare tipp. Et tegelikult me oleme suht selle poolsaare nagu poole peal hetkel, et lähme vaatame sinna. Äkki on midagi ilusat, võib-olla ei ole. Näes on väga tuuline ilm. Puud möllavad. Seal on meie Tom. Aga miks me just Kashi tulime, oli tegelikult see, et ma arvan, et see on minu üks lemmikumaid linnu Türgis. Mul hullult meeldibki, on mäed ümberringi. Eks siin neid on nagu räigelt. Linn ise on siuke väike ja ei ole liiga suur. Täpselt siuke paras, armas väike linnakene. Mis siis, et siin on küll 10 000 inimesi tegelikult, ma ei tea, kus nad kõik elavad ja on. Teeme kiire peatuse. Siin näidata teile ühte lahedat asja. Hetkel me oleme Türgi pinnal, aga see saareke on tegelikult Kreeka oma. Kui vaadata Türgi mappi, siin ümber on väga palju väikseid saari, aga üllataval kombel on enamik nendest saartest hoopis Kreeka omad.
Lähme vaatame, mis see Kash endast kujutab siis. Kas on muutunud eelmise korraga või ei ole? Seljapealt selga, mask ette. Ma ei tea, kas Türgis tegelikult on maski kandmine väljas kohustuslik või mitte, aga kõik seda teevad, nii et ma siis teen ka. Hello, beer cappuccino. Sain enda hommikukohvi kätte, aga linn on ikka mega tühi. Käisin viimane kord siin vist sügisel, mingi aasta sügis oli, 2019 äkki. Ja no siis oli ikka linnas väga palju rohkem inimesi. See on siis Kashi põhiväljak, väga palju restorane lahti ei ole, mõned siiski on. Aga kõndides siin majade vahel, siis seal oli nagu veel vähem restorane lahti, et siin isegi on päris mitu lahti. Minu jaoks täiesti, ma ei tea, haige ja ma arvan, elu lõpuni harjumatu asi on see, et Türgis on nii palju kodutuid kassi ja koeri. Ükskõik kuhu sa lähed, absoluutselt. Isegi hotellides on nagu mingisugused püsielanikud, et see on päris haige. Aga ma saan aru, et kohalikud toidavad neid. Smelly cat, what are they feeding you? Everybody! Smelly cat, it's not your fault. Aga tundub, et ka Tom on tagasi jõudnud. How's Puldum? How was the run? Yeah, it was good. There's some rock tombs up there. Yeah? And some ancient ruins over there. Actually, over there would be a really cool place to drone if you Hulluks läinud Tom tahab näidata mingit lahedat kohta. Me tulime kuskilt ei tea kust siia. Very pastoral. Nagu noor kits. Tomile väga meeldib mägedes joosta, et sellised teed on tema lemmikud. Ja ta jookseb ka selliste mägede otsa, kui võimalust ja aega on. Vaata neid sõõrelihaseid. Wow. I don't know, this says it's a rock sculpture, but it seems like, yeah, it's a tomb. It says burial chamber, so it would have been a tomb. Põhimõtteliselt siia maeti võib-olla natukene tähtsamad inimesed ja see piirkond siin on nagu täis selliseid koopaid. Aga suht paljud on tehtud mägede sisse. Võib-olla me täna lähme mõndadesse kohtadesse, kus on ka mägede sisse tehtud selline asi. Seal võib-olla nood on isegi nagu lahedamad. Aga vaade siit on nagu imeline. Vaade Kashile ja mägedele. Imeilus. Which way you want to go? The path, which is a little bit longer, or this? Which is more Let's go path. Let's take the path. Tom näitab enda skille. Ilmselgelt ma ei jõua tema järel joosta. Ja juba kadunud ta ongi. Tom on juba seal all. Mina rahulikult kulgen. Kaktused taustal. Ja ülipaljudes kohtades on kanad lihtsalt põhimõtteliselt keset linna. Öösel kell 4 oli meie akna all ka üks kukk, kes karjus samamoodi. as hard as it can. He's wearing shoes like this. The spikes just go straight through the shoe. Oh. And they're all sticking out of his shoe. Oh. And he was not very happy. Põhimõtteliselt Tommi isa tahtis enda emale ühel reisil kaktuse kinkida. Aga et kuidas ta selle kätte saab, kuna kaktus on teadagi terav. Ja siis ta lõi seda. Ja kõik need okkad läksid ta jalanõu sisse. Võt sulle siis. Vahepeal oleme märkamatult jõudnud Putaše randa. Mina olen siin käinud. Eelmise korral koos Lauraga on üks ilusamaid randu, kus ma arvatavasti
kunagi käinud olen. Davai, vaatame, kuidas ülevalt poolt läheb. Mis selle nii ilusaks teeb, on siis see, et rand asub põhimõtteliselt 2 kalju vahel. Suht kahju, et rand ja söögikoht siin on hetkel suletud. Teadagi arvatavasti koroona pärast, kuna turiste ei ole. Võib-olla, aga pole õige hooaeg. Nagu näha, siis ma kannan pusa, et nagu nii soe ka ei ole, et päris päevitada saaks. Kuigi mõned päevitajad siin on. Aga me lootsime, et me saame äkki siin lõunat süüa. Tundub, et ei saa. Õnneks mõtlesime mõned võileivad kaasa, nii et saame neid süüa. Ja nagu ikka on siin ka koer. Tere. Ma ei taha neid katsuda. Mulle ei meeldi võõraste loomade katsumine. A few minutes later. Seesama koer tuli mind hammustama ja ei tahtnudki ära minna. Üritasin eemal lükata, aga lihtsalt tuli tagasi ja ei hammustanud kõvasti, aga lihtsalt hammustas. Ja ta tuli tagasi. Ja ta lahkub, jumal tänatud. Mulle ei meeldi võõrad koerad. Nii, randa ära nähtud. Aeg minna tagasi autosse ja jätkata teekonda. Viimane vaade sellele rannale. Nii, jõudsime uude kohta, ühe kanjoni juurde ja veel üks koer. Ma annan tulle ühe küpsise. Tein ühe võileiva enam. Vaatame, kuidas see koht välja näeb. Aga kuna kõht oli nii tüü, siis mõtlesime, et sööme natukenegi. Nagu näha, siis hakkas sadama. Põhimõtteliselt oleme veidi aega varjus. Aga lähme vaatame üle, kuidas see koht siis välja näeb. Põhimõtteliselt on nii, et kuna vihma sajab, siis inimesi kanjonisse ei lasta. Kui vihma sajab, siis võib see veetase nagu väga kiiresti tõusta ja võib-olla väga ohtlik. Saan aru, kahju küll muidugi, aga õnneks me vähemalt näeme siit natukenegi seda. Me ei saanudki minna sisse ja nüüd me läheme järgmisse kohta, sest et ikka veel sajab. Nii, vahepeal oleme jõudnud järgmisesse punkti. Üks kõige vingemaid kohti, kus ma arvatavasti Türgis on käinud. See on Butterfly Valley ehk eesti keeles siis Liblika org. Miks see nii eriline on, ma kohe näitan. Aga teel siia, me käisime vahepeal vaatas 1200 meetri kõrgusel. Tee oli siuke ja räigelt sada. Päris pidama ei jäänud, nii hulluks asi ei läinud, aga nagu pidime ikka päris aeglaselt vahepeal sõitma. Aga õnneks me jõudsime ilusti siia. Aga jah, selle kohaga ongi see, et siia on suht raske nagu saada. Autoga mõtlen ja siin koha peal on ka suhteliselt keeruline liikuda, eriti kui on just vihma sadanud. Sest et siin on ainult kivid. Nagu te näete, kivid on ülilibedad. Mõned on nagu ära kuivanud juba, ma vaatan. Ja tee peal oli üks asi oli see, et ühes kohas oli isegi lund sadanud. Ei oleks oodanud sükust asja nagu nii lambist. Istanbulis mul on lund sadanud, aga siin kandis mina veel lund ei ole näinud. Võt, aga vaade, mille pärast me siia tulime, on siin. Tehtud, videod tehtud. Natuke võtsin aega ka seda vaadet lihtsalt nautida. Ma arvan, nende ilusate kohtadega on nagu väga tore jäädvustada ja nii edasi. Aga ma alati võtan ka aega, et hetki lihtsalt nautida, lihtsalt nende oma silmadega ka salvestada enda mälusse ja vaadata seda imelusat loodust, mis meie ümber tegelikult on siin maakeral. Järgmiseks peatuseks on hotell. Ma ei tea, Tom midagi puhkis. Vaatame,
kas on normaalne? päris hea vaade. Pole viga. Oluteenise linn. No nii, oleme jõudnud Götšeki majutusse. Olen hetkel Tommitoas siukse vaatega. Vaade on sadamale. Aga nüüd me lähme, võtsime õhtusöögi ja siis niisama chillime. Õhtusöök söödud, käisime ühes steakhouse'is. Oli täitsa okei. See oli see linna kohta. Ega me nüüd midagi erilist ei tee. Lihtsalt chillime siin elutoas. Ja ega rohkem ei olegi midagi plaanis siin teha. Eks me täna õhtul siin paar tunnikest veel istume üleval ja oleme ja siis lähme ka magama. Tere hommikust! Reisi viimane hommik on käes. Kell on mingisugune 7:30 hommikul. Kuna meil siin hommikusööki ei ole, siis tuleb sisse teha. Täna teeme mune ja saia. Ei midagi erilist. Sööme kiirelt väikse hommikusöögi ja paneme lennujaama poole aja. 10 aega on meie lend tagasi Istanbuli. Viimane kord, kui ma vist praemuna sain, oli Eestis ja see oli mingisugune 1,5 kuud tagasi. See kodus olles ma söön praemuna mingisugune vähemalt kord nädalas, kui mitte tihedamini. Aga magada oli suht okei. Peale selle, et mega külm oli mingi hetk öösel. Ma ei tea, kas need aknad on nii õhukesed siin või mis, aga mingi hetk mul hakkas ülikülm ja tekk oli suht õhuke. Siis ma panin mingisugune 2 särki selga ja sokid jalga. Ütleme nii, et see korter ei tundu väga hea olevat köögitarvetuses. Näiteks ei ole siin pannilabidat. On ainult üks kulp ja kõik muud asjad, aga pannilabidat ei ole, nii et vist tuleb hakata kahvliga neid mune keerama. No nii, proovin ümber keerata neid kuidagi. Üks muna on 2, teine muna on ka peaaegu 2. Aga tundub, et saame kõige paremini ümber keerata. Nii kaua, kuni ma hommikust teen, näitan teile, milline vaade meil siin on. Hommikusöök söödud ja nüüd lennujaama. Võtame kuskilt veel bensiini ka, enne kui me auto ära viime ja siis ongi juba lendamisaeg. Aeg auto ära anda ja viimane trip teha. Oleme jõudnud lennujaama, Talamani lennujaama. Üllataval kombel on see isegi täitsa suur lennujaam. Aga lendude arv, mis siin on väga väike. Minu meelest täna on 7 või 6 lendu, kui ma ei eksi. Nüüd hommikul mingisugune 3 lendu, mis lähevad kõik Istanbuli erinevate siis lennufirmade poolt, erinevatesse lennujaamadesse. Meie läheme Sabiha lennujaama. Aga põhimõtteliselt vlog on läbi. Aga noh, kuidas need youtuberid siis muidu ütlevad, et pange like ja subscribe ja siis vaatame, kui järgmine vlog või mõni selline sarnane video tuleb. Olge tublid ja näeme!